Mga tugang maray na hapon po sa Tuya Gabos. Welcome po sa programang Pag-Urulayan na po. Yaw na kita sa ika-31 edisyon kasi sa tuyo pong programa. Sana po yaw kita sa filming maray na kamungkakan. Nadadangog po kita sa 89.5 radio natin sa bagay po ni Station Manager Fem Mariscal and sa 105.5 Bicol Idol FM sa bagay po ni Idol Morginia Cruz. And sino man po sa tuyang Facebook account and sa tuyang pong YouTube channel na padalos-tagos po ang pag-vlog ng mga commercials. Okay, ngunyan pong na Sabado, lawag po kita sa bulan na Agosto, yun po ang selebrasyon kan mga homeless sa buong Kinaban. And ngunyan pong taon, ang pinakatema, yun po ang Transforming Food Systems, Youth Innovation for Human and Planetary Earth. So ano po ang mga aktibidades kayan? Doon po kitang resource person na kanyan. So tayo pong dala nun, ang segment na yun. Mga tugang digdi po sa Naga, nagpoon ang sa tuyang aktibidad para sa Linggo ng Kabataan 2021 kanakaagi pong Domingo. Nagsagibo po ang mga kabataang Nagenyo ng tree planting activity. Diyan po sa Zone 6, Sitio Iwid, Barangay Kang Balatas. Kaibanan po manindaan mga barangay tanod, mga kapulisan. Nagsagibo man po sinda ng mga webinar manungod sa urban gardening, asin man iba-iba pong mga aktibidades. Ani ba pong mga SK presidents and chairman sa iba pang barangay kang Naga, igwa man po ng mga pigtunod ng mga programa sa na pong kanya-kanyang mga barangay. And sa lingdom po kang SK Federation, nagagawa po sila ng iba pang mga activities, arog kang photojournalism, pagsurat ng tigsik, essay writing, asin man po extemporaneous speaking. Yan po gabos hatod kan SK Federation kang Naga. Salamat po, Councilor. Bueno mga tugang, sa edisyon pong ini, makakaibanan ta po ang sarong student leader. Ano man ang talaga ang papel na pigakawatan ngunyan kan mga jóvenes? Paano magiging posible na mabalanse ang academics asin extracurricular activities? Urog pa ngunyan na igwa pong pandemya. Asin ang importansya ng mental health para sa mga kabataan. Pag-uralayan ta po yan sa segment na ini. Very special po sa tuyang episode mo niyan, episode kang pag-urulayan ta po program. Dahil ta very important ang sa tuyang pong bisita, well known na student leader, harayo na pong inabot. And ngunyan gusto pong maging abogado sa matter of fact, natapos pa lang po siya and preparing for the bar exams is a very important aspect ang bago mo ma-hurdle bago ka maging full-fledged na lawyer. Kaya po sa mga jóvenes na nag-aantabay, nagdadalan, ini po para sa Indo, sa indong sektor. Orgulyo ko pong ipabisto sa Indo ang sa tayo pong special na bisita si Sir Kian Hamer. Good day, salamat po sa pagpa-onra through Sir Ninoy sa kuyang programa. Salamat po, Councilor. Salamat pong maray sa mga nagtatangkilik sa show na ini. Dakulaon pong bagay na nai-interview mo po ang iba-ibang mga sektor, mga iba-ibang mga tao para maiistorya ninda ang sa indang mga buhay, ang sa indang pinag-aagihan. So, dakulaon pong bagay ining oportunidad na ini. Sir Kian, very important ining International Youth Day and Youth Month. Ano po takaipuhan ang mga jóvenes mag-engage sa magpartisipar sa programang ini? Bale, ang team po kang International Youth Day ngunyan is Transforming Food Systems, Youth Innovation for Human and Planetary Health. So, dakulaon pong bagay na maintindihan ta kung para sa ang Youth Day ngunyan para maaraman ta kung sa inkitang parte pwedeng magtabang. So, malinaw po na sa datos mapapahiling na sa masurunod na 30 taon, madagdag ang populasyon ng kinaaban ng 2 billion more people. That would mean na may magkakaigaw kita ng potential crisis for food, for water. So, dakulaon na ang pwedeng i-participate kang youth in particular kasi kami ang mga jóvenes ang mas mahaloy pa. Mga jóvenes ang ayos kang mga masunod na mangyayari. So, pwedeng kami ang maging solution, pwedeng kami ang makakrear ng problema. So, importante po maging malinaw sa mo kung ano ang mga bagay na sa muyang aatubangon
Kasi dyan din kami makakahanap ng solusyon na mga makabaagong solusyon, makabaagong mga strategy para atubangon ini. Nahiling ka mga eksperto na dai na sapat ang pagproducer lang ng mga masustansyang kakanon. Dahil ang mga problema na sa tong inaatubang, intersectional na inaapod. So ang solusyon dapat intersectional man, tarabangan ang iba-ibang sektor ning society. And ang gabos sa sector usually igwang youth. Kasi nakakalat ang samuyang sector bako siyang in particular, di kaya siya related sa trabaho, di siya related sa samong profession, but related siya sa age group. So maski sa inman na sector, igwang youth. So talagang kaipuhanan kami magpartisipar para maging malinaw sa muya na ini ang challenge na sa muyang kaipuhanan na simbagon. Relate po ako pagmati ko, hubin pa man ako ano. And Sir Kian, paano mo nipig balance ining inabot mo na matibay na student leader, multi-awarded at that, and matibay na debater paano mo inarabot ini, paano mo pig-balance sa imong academics saka extracurricular activities in the midst kaning mga problema tango niyan, inabot ning pandemic, etc. etc. Sa totoo lang po, pag binabalikan ko, di ko aram din kung paano nangyari ang gabos. Talagang nag-fall into place pa ang mga bagay. Talagang by God's grace po talaga nangyari na naipagturugma. Pero sa kuya po, siguro ang masasabi ko lang, dapat number 1, malinaw po kung ano ang sakuyang naging prioridad. Sa mga tao, whenever pag ang pinag-uulayan time management, importantiho na aramon mo muna ano ba ang priorities mo. Kasi mas madali pong magdesisyon kung ano ang mga bagay na hahalion, ano ang mga bagay na isasali. Pag malinaw sa imo kung ano ang gusto mong gibuhon. Pangduwa, dapat igo pong self-awareness. Dapat po malinaw sa imo kung ano ang kaya mo, ano ang dai. Kasi pag malinaw sa imo ang gusto mo, malinaw sa imo kung ano ang kaya mo, mas madali pong magdesisyon kung inibagog, lalaugan ko ni, i-involve ko ang sadiri ko, or masayuma ako dai man realistic na laugan. Sir Kian, ining 2022 elections, very important. Very important. And ang sa itong sektor, importante man ang role. Paano mo na hiniling? Sain malaog igdi ang holiness? Paano igdi malaog? Lalo nang kanya na may sinasabi, may crisis kita sa ibang aspect ng governance sa national, and paano ta may encourage sa mga holiness pati na mag-participate sa 2022 elections? Inot na inot po, dapat labanan ta itong garo takot kang mga tao, or bako man talagang takot, but rather si kawaraan ng gana. For the longest time, ang naipapasa sa tuya generations after generation is that mayo naman pag-asa ang gobyerno. Mayo naman makakahali ka mga problema. So, garo nag-give up na ang tao. Pero pag nagpuo na po kay kitang magsuko sa mga laban na arog kani, talagang daog na po kita. Kasi day mo man gaganahon ng laban na day ka nagsali. So, dakulaon pong bagay na 40 million ang mga magiging voters na eligible from the youth sector ngunya na 2022. Kasi ang sector mi po ang pinakadakula ngunya na 2022 election. So, safe to say na kami ang ma-determine ang sector mi kung magkasararo kami sa mga ideals ning leaders na gugustuhon mi, kaya ming mag-elect ning mga public officials from president down to the local positions. Dapat mas critical po kita, lalo na sa mga youth dahil may access to information, madalion mag-search sa Facebook, madalion mag-counter-check ng mga fake news. So sana po gamiton ta itong oportunidad na to na bistaduhon na maray ang mga leader na sa tong i-elect. Arog po sa imo, saro ka po sa nag-advocate ning naugma po talaga ako maray duman, ito pong mental health board po baga sa Naga. Ngunyan pong pandemic, dakulaon na bagay, nagka-depress po talaga ang mga tao. And di po yan maaagi sa comforting words kang parents, kang barkada. May extent lang po kaya ang pwedeng tabang na maita o kang non-professionals. Do kaipuhan syempre ang support system. Pero kaipuhanan talaga po mag-impleyo ang syudad ning mga professionals. Sabi mo nga ni po duman sa interview sa imo, mga psychiatrists, mga psychologists, garamiton taang sa indang expertise para matabangan talaga ang mga tao. Kasi minsan non-therapeutic ang approach Halimbawa,
nahihiling mo na depress ang aki mo, sasabihan mo na, day ka magparaluya-luya, kusugan mo ang buot mo. Day mo aram, ang epekto kayan sa iya, mas pressure. Day niya lugod nahihiling, nakakampi ka niya, kasi garo-saro ka din sa nagtutulod sa iya, duman sa araw katong pagmati. So, salamat po Maray Councilor Lito sa imong paghiro in relation sa mental health. For the longest time, ang hinihiling talang kayang health, si physical health. Pero daita na hiling nakaibanan kaning pandemic, si pag-decline din kang other parts kang hawak ta, kaibanan ang sa tuyang mental welfare. So dakulaon pong bagay na ang naga saro sa mga pinakainot na nag-advocate kayan, kasi para data kaya masusolusyonan ang sarong problemang data ina-acknowledge. So yan, dakulaon pong bagay na ang mga leaders na arog mo po ang ma-elect into positions na makakagibo talaga ning totoong pagbabago. Salamat abi kiyan sa pag-acknowledge kan si mga padikit-dikit naman na kontribusyon sa sangguniang panlungsod. Actually, ining mental health ordinance talagang medyo nahaloy ako ibiyo. Saka sa extensive consultation sa iba-ibang sektor para mailaog talaga duman sa ordinansang ito si ano. And I thank you for that, for acknowledging BBD itong contents ano. Now, talking of fake news, lately may mga nasabi na may mga historical distortions and very crucial si role in the social media, without attributing it to some politicians, pero very critical si kang social media. Ano ang may sasabi mo? Anong may ta sa mga jóvenes na nagdadalan mo niya, nagdadang sa radyo? About si importance kang social media and si danger kani na nakikreate sa human mind tabi. Yan po. Maski man po before pa kang pandemic, talagang ang mga arog po kay kanina tools, arog kang Facebook, ang social media, neutral siya. Pwede siyang gamiton as a force of good, pwede siyang gamiton as a force of evil. Ngunyan pirambes na din yan ina-question ang Facebook si Mark Zuckerberg kasi hinahayaan niya lang na ma-propagate ang mga lies, ang mga fake news. Dahil sasabihin niya, ang algorithm kang Facebook, man talaga design para maging garo news channel. Man talaga ang Facebook news channel. So, ibig sabihin po, ang punto ni Mark Zuckerberg, ang responsibilidad mag-filter ng katotohanan hali sa kahambugan, sa mga kaputikan, yaon sa tao. So, ang mga youth po in particular, may access at the tip of their fingers sa information. So may mga hallmarks po kaya ning fake news, pagsala na ang grammar, pagsala ang mga capitalization, medyo magduda ka na. So madalion kaya siyang i-google nahiling mo sa Facebook, i-google mo. Pag may other sources na nagtutukar kaya same na topic na yan, baka legit yan. Pero padagos po kaya kitang dapat maging vigilant. So ang pangapunan ko din talaga sa mga tao is ibukas ang mata. Dailang mag-focus naman sa init mong nahiling, iyon na to ang i-absorb mo as truth. Kasi mas madali po mag-create ning kararatan, mas madali po mag-create ning fake news kaysa sa katotohanan. So sana po padagos ang pagiging vigilanta. Sa maski ano man na bagay, dapat vigilant kita permi dahil pag ina-abuse ang sarong bagay, permi man kararautan ang mangyayari. Pero at the same time, dapat po ma-realize na dakulaon din ang opportunity na ino-offer kang social media. Kasi ngunyan po, halimbawa, sa politics na lang, dahil sa social media, dahil mo nakaipuan na masyado magluwas ng kwarta, dahil pwede ka nang mag-create ng content na mabibistado ka kang tao, na dahil ka na duma sa traditional way of campaigning. Lalo po ngunyan na pandemya, masakiton po na lalo na ngunya na maabot na campaign period, paano po gigibuhon daw kang tao, ano daw po ang strategy kang COMELEC, ano ang mga rules and regulations. So far, mayo pa man po baga nare-release. Pero ang social media, dakulaon ang role na ipi-play, both sa national and local elections, na maipaabot sa mga tao, isa iba ang mga leader na laog ang personality, laog ang priority, laog ang experience, para iyo ang ielihir kang taong bayan. Sir Kian, aram kong natapos ka ng college sublo mo sa UNC. Kumusta man si stay mo sa UNC? Kumusta man si paghubog sa imo kang UNC? Halabaon po ang sakuyang naging journey, pero naging maugma po si buo. Nagpuon ako ning law 2012.
Somewhere in the middle, napagmata na lang po ako na na-realize ko na dapat na ako mag-ambag sa kinaban na napupuunan ko ng maintindihan. Kaya ang ginibo ko po kato, nag-apply ako, nag-methods of teaching ako. Kasi ako po kaya registered nurse, though day man po ako nag-practice ning sa kong profession. So kung naglukso ako sa law school, dahil nakakuha ako ng scholarship, mayo akong background sa law talaga. So to some extent, ang buhay ko naging dire-diretsyong puro pag-adal. Somewhere in the middle, na-realize ko na dahil ako pwede na mayong iambag sa pwede ko nang magibungon yan. So, ang ginibo ko po, nag-methods during the summer, in between, tapos nag-apply sa DepEd. Nagkaigwa ng conflict ang schedule dahil sa Calabanga po ako na-assign sa Mangiring, sa Jose de Villa National High School. So, permi ako nalilate sa klase. Hanggang ang kinalawasan po, kay po ako na magpili between the two, and I chose to serve. And I chose na mag-ambag. So, for several years, yaon ako sa DepEd. Nagkaigwaning 5 years in between na daya ako naglaog sa law school. Until biglaan na lang kaming nagturo ko kang magurang ko, sabi nila sa ko, ano daw noy kung ipadagos mo giraray. So nagbalik po ako 2018 sa law school. May mga subjects na dain na siya part kang curriculum. So nag-retake na naman ako katong mga bago. Sa karahayan ning mga bagay, nag-fall into place ang mga bagay. After 9 years, nag-graduate na po ako sa law, top kang sa kuyang batch. And may mga man iba-iba din pong mga awards akong nakuha. Di ko din nga po ina-expect. Ang gusto ko lang sana matapos na. Lalo po naabutan pa ako ng pandemic. Grabe po ang struggle. So thankful na po ako mismo duman sa pagkakataon lang na mag-graduate. Kasi ang iba po, dahil na kaya po na magsabay. Dahil man dahil maluya sinda. Pero dahil talaga kaya kang resources ninda ang magpundar ng maayos na internet. Lalo na sa may mga ibang lugar na dahil man maayos po bagang internet. So, naging magayon po ang sakuyang journey, rich na rich sa experience kasi ang istorya ko, istorya ning sarong working student, istorya ning sarong nagpundo in the middle, so garo masasabi kang iba na pag-iwanan. So, inspiration da po yan sa dakol na mga tao din pag sinasabihan ako na dakulaon na bagay na may naging successful na working student na nagpundo in the middle kasi mahihiling ninda na kaya man pala ninda. So, thankful po ako maray sa UNC, thankful po ako maray sa mga professors, mga mentors ko, dahil, kung dahil sa inda, dahil man din po ako makakaantos sa gabos. Actually, inapot ko po yan, taaram ko kadakol kiyan sa buong Pilipinas, na parariyo ang pigmamati, nagpipirit na magklase, grabe ang difficulty sa buhay. Pero, hiling tabaga. Ako po na, nagtutubod ako na maabot ang panahon, attorney. Attorney, dahil ko po aram kung paano i-close ang interview. Sa totoo lang, dahil ko aram kung paano ko i-close ang interview kay Sir Kian. But because may time limitations kita, hopefully Sir Kian, bako lang na yung inot sa kahurit ang hilingan. Ako po, pigiling ko po sa iya na eventually malago pang marayan sa iyang career pag-abot kang panahon. So, Sir Kian, parting words mo sa mga nagdadalan sa tuya, sa mga nagdadangog sa radyo? Inot na inot po, gusto ko lang ipasabot sa gabos na nagdadangog na kung kamo po, daiman kamo nakakasabay sa demands ng current ang situation, dahil po kamo panluyahan. Kita po, padagos ang satong pangapuda na dai husgahan ito pong mga dai nakakasabay. Kadakulon po kami mga kabatch na dai po nakasabay sa graduation. Padagos po kitang may mga challenges na inaatubang. Sana po maging compassionate kita. Mas magigitang understanding. Dati, arog na kadi talaga dapat. Lalo po ngunyan na pang buong kinaaban ang nagsasapo ning arog kaning mga challenges. So, sana po mas magigitang loving, mas magigitang understanding and compassionate sa kada saro. Panduwa po, salamat. Gusto ko pong magpasalamat sa programang ini, pag-urulayan ta, and ikasay mo po especially, Counselor, kasi igwa pong opportunity na arog kani, na may mga iba-ibang tao ka pong kinakauli, arog nga ni po kang sabi ko subago, maiistorya ninda ang sa indang mga experience, in the hope na maka-motivate din ng iba, maka-inspire ng iba, mahiling ninda na daiman palang sila nagsusolo-solo sa struggle, mahiling ninda na daisin na pwedeng panluyahan ng buot kasi may pag-asa.
So ini pong show mo actually talagang puro istorya ng pag-asa ang nai-offer mo. So sana po ipadagos mo ini counselor dahil ita lang po aram kasi di man po sa imo nag-reach out ang gabos, pero for sure po igwa dyan saro duwa dakul na natatabangan kaning sa imong show. Na kasi dakulaon pong bagay na makarelate ang mga tao sa kada saro. Kasi yan po ang hinaabon sa tukang pandemya. Si ability ta mag-connect sa kada saro. Sa paagi po kaning sa imong show, nakaka-connect ang kada saro from the comfort and safety of their own homes. So, sana po magpadagos ang arog kani and sana po mas magdakul pa ang mga tao na willing istorya sa iba kang mga buhay kang kada saro. Para data po mamati na kita suruhayan, pwede kitang mag-iribanan in spirit, in principle, na dai kita kaipuhanan na nag-iiribanan face to face. So, pangatulo po, siguro, lalo na po sa mga kapwa ko jóvenes, magtaya at magtiwala. Paabot ang eleksyon, gamiton ta ang satuyang kakayanan, ialay ang satong talento. Ang gabos po na ini ang buhay ta ang talento ta subli sa naman po. So sana daita iimot na itabang sa kapwa ang pwede tang magibo. We ought to do what we can when we can. And nakulaon pong bagay na magtarabangan kita kasi mayo naman pong ibang paagi para makaluwas sa sitwasyon na ini kundi sa pagtarabangan ta. So padagos po kita nangangapudan sa mga tao na maging mapagtinabang sa kapwa. Sa paagi kani, sa paagi ning mga simple lang na mga bagay, kaya ta po ning malampasan gabos. Salamat tabi Sir Kian sa time na ni. Araw po nga nasabi niya, hindi pong sa tuyang programa, ang objeto maka-reach out naman sa mga kababayan ta. Talagang nalimit kita kang pandemyang iningon yan. And makamundo nga ita, may mga nagluluwas pang ibang mga mas lalo nakapadadagdag kan, nervyos kan mga kababayan ta. Kaya ako salamat pong maray sa oportunidad na ini na makaabot kita duman sa mga lalo na sa sektor kan mga kabataan ano. And I'm very privileged. Salamat tabi Sir Noy sa pagkakataon na ini na nagkadaupang palad kita sa kuyan. So mga tugang salamat pong maray sa indong pagantabay hindi po sa programang Pag-Urulayan ta po, no? Special edition kay banan ta po si Sir Kian Hamel. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan ta po. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan ta po. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado. Alas 5 ng hapon, madadagog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo?
Like and subscribe na. Tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa satuyang syudad, pag-urulayan tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Kan nakagi pong episode, sports po ang sa tuyang pinag-urulayan. Dahil pala po nahaloy kan magsabak liwat si boxing champ and people's champ Senator Manny Pacquiao laban sa Cuban boxer na si Yordenis Ugas. Sa ibong po kang unanimous decision pabor sa kalaban, proud po kitang maray para po kay Senator Manny Pacquiao. Dakol po nagsabi na kay puan naman pong magpahingalo alagad siguro makonsentrar ang pambansang kamao sa iba pang field na sa iya pong padangat. So, congratulations manggiraray kay Senator Pacquiao. Aram naman pong haloy ka ng panahon na nagdaraning ondra sa satuya pong nasyon. Ang sa kuya pong pagpaabot ng pagbati sa sangguniang kabataan kan siyudad kang Naga na pinapamayuhan po ni SK Federation President Kylie Tripulca sa success kan mga events and activities sa linggo ng kabataan 2021. Pwede po nindong mahiling ang mga entries kan mga nagbali sa mga pa-contest sa sainda pong Facebook page. Hanapan sana po ang Sangguniang Kabataan of Naga City. Ang Section 13 ng RA number 10742 o ang SK Reform Act of 2015 ay nag-uutos sa ipagdiwang ang linggo ng kabataan sa kada barangay, munisipyo, syudad, at probinsya sa linggo kung saan ipinagdiriwang din ang International Youth Day sa ika-12 ng Agosto. Ang tema ng International Youth Day 2021 ay Transforming Food Systems, Youth Innovation for Human and Planetary Health. Ito ay nagbibigay ng focus at importansya sa pakikilahok at pangunguna ng kabataan sa edukasyon at inobasyon upang marating ang obheto na nasabing global effort. Ito din ay nagnanais na mas mapalakas pa ang mga makinarya na tutulong sa mga kabataan na sumali at gumawa ng mga paraan upang maprotektahan ang buhay, planeta at restorasyon sa pamamagitan ng Transforming Food System. Ito ang pinakatamang panahon para mapagbuti pa natin ang kalagayan ng sektor ng kabataan sa ating syudad habang tayo'y lumalaban sa pandemya. Congratulations po sa gabos na 27 barangay kang Naga sa inyo pong mga sanggunian na kabataan officers and chairman. Hindi po sa Naga sa panginot po ni Councilor Kylie Tripulca. Very challenging po ang team mo niyan na taon kading International Youth Day celebrations. And pag hinimay-himay po nindo ni, aron ko pong hari na nindo ning pigigibo. Ano? Kada ako lang po kamong pigibo, lalo na mo niya na challenging time sa COVID. Ano? Kada ako kamong kontribusyon. Pero hinahagad po kang panahon, ako po na hinahagad kang panahon na masalot ang pagtarabangan ini. Sa lindong kan lokal na gobyerno kan Naga, ni Mayor Rason, ni Vice Mayor Nene. And sa gabos po, pagtarabangan tayo niyo dahil dakol pa po kitang gigibuhon. Dakol pa ang dapat na sa tuyang prepararan na mga unforeseen events, circumstances, and eventualities. Kaya kami po naglalaom na pirminin doon antisiparan. On the other hand, I-congratulate po kamo, ako po personalmente, because sa inyo pong very active na participation sa maniba-ibang aspeto ng governance sa Naga City. And kami po nagtutubod na mas lalo po nindo ning papadanayon sa backdrop kan sa tayo pong pagsilibrar kan dahil pa sana nahaloy kang ika-siyam na death anniversary ni Secretary Jesse Robredo na sarap pong simbolo ning maray na pag-gobernador di sa siyudad kan Naga. And siya bilang DILG Secretary, napula po sinaging kontribusyon sa tuya, inarong po sa mga puso niya to. So congratulations po sa tuya gabos, sa mga jóvenes. Kita po ang pag-asa kang banwaan. Naglalaom po ako na siringkan pagtubod ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang liwat, pag-asa kan sa tuya pong nasyon. Lugod magtarabangan po kita sa paggiya sa sainda. Tayan po bako lang para sa to, kundi para sa mga masunod pang henerasyon. So mga tugang, keep safe po sa tahaw kang pandemya.
Asin nag-aasa po kita na sana po matapos naman ini sa lalong madaling panahon. O, salamat po. Ini po liwat ang sa inyong amigo, si Kagawad Lito de Rosario, Iglesia Syudad Naga. Nagpapaabot po ning pagirumdom na sana po sarabay kita magpangaji matapos naman lugod ang problemang ini sa COVID. Tangaring pong makaabante naman kita kan sa tuya pong normal na pagbuhay-buhay.